Halò agus fàilte chun a' phrògraim. An-diugh, bidh sinn a' coimhead air duine le trioblaid caran eadar-dhealaichte. Cuir fàilte air Grant Mac a' Ghobhainn. Fàilte chun a' phrògraim, Grant. Gabh mo leisgeul, ach 's e Bucach a bhios daoine a' toirt ormsa. Chan e Grant. Ah, duilich. Ceart ma-thà. Innis dhuinn carson a tha thu seo an-diugh. Chan eil càil a dh'fhios agamsa. Uill, carson a chuir do mhàthair fhèin fòn thugam? Chan eil dad a dh'fhios agam. Tha mi air sin a chantainn mar-thà. 'S dè fios aice-se? Uill, cuir fàilte air do mhàthair, Bucach. Chan eil fios agad dè tha thu a' dèanamh ri do theaghlach. Suidh sìos. Suidh sìos. Fàilte chun a' phrògraim. Tapadh leibh. Innis dhomh ma-thà, dè tha ceàrr leis do mhac? Uill, bha e math aig an toiseach. Bha e math airson a h-uile duine. Ach Chan eil e ceart a thaobh mo theaghlach. Is tha fios agam air sin. Is tha gaol agam orra. Is chan eil mi airson a' caitheamh na dheireadh 's a tha mi. Ach chan urrainn dhomh sgur. Chan urrainn dhomh sgur. Ceart ma-thà. Às dèidh am break bidh sinn air ais còmhla ris an stòiridh aig Grant agus na trioblaidean a th' aige. Faodaidh sibhse tweet a chur thugainn leis an hashtag Jeremy Cool. Fàilte air ais. A-nis, bidh sinn a' cluinntinn bho Bràmair Bucach, Izzy, mu dheidhinn a' bhuaidh a tha e a' toirt air an teaghlach aige. Seo Izzy, a h-uile duine. Fàilte, Izzy. Innis dhomh rud beag mu dheidhinn thu fhèin agus Bucach. Uill, 's e dìreach mise agus Bucach a th' ann an-dràsta, ach tha leanabh gu bhith againn. Tha feum agam às dad seo gus an tig ar leanabh. Sin an adhbhar a tha sinn an seo. Feumaidh tu an stad seo, Grant. Tha, agus a' smaointinn air ar leanabh. Dìreach stad e, cha bhi e doirbh, bidh sinne gad chuideachadh. Fuirich mionaid. Dè th' anns an trioblaid seo? Uill, ma-thà. Innis dhuinn uile. Greas ort, a bhalaich. Chan eil an latha agam. Tha mi seachd searbh a' sgrìobhadh air seo. Uill, 's e dìreach gum bi e còrdadh rium a bhith a' fuine. Sin uireas. Ach chan urrainn dhomh stad. A thiarraidh orra, bha mise an dùil gun robh rud eile a bha ceàrr. Bha mise a' smaointinn gur e drongaire a bh' annad no gun robh thu air a ghlacadh le drugaichean. Ciamar a tha fòn grèim nach urrainn dhut sgur a bhèicearachd? Chan eil fhios agam. Tha am fàileadh dìreach gam ghlacadh. Thuirt mi gun robh rudeigin ceàrr air. Ceart, tha mi duilich. Bha dùil agam gur e rudeigin eile a bha ceàrr. Seo fear ùr dhòmhsa, co-dhiù. Bidh mi air ais ann an diog. Nis, feumaidh sinn bruidhinn mu dheidhinn seo, a Bhucaich. Tha leanabh gus a bhith agaibh. Chan urrainn dhut na h-airgid seo a chaitheamh. Tha clann daor. Dè am fàileadh a tha siud? Trobhad air ais, a dhuine, tha mi duilich. Dh'fheum mi fhìn fhaicinn dìreach cho dona 's a tha thu. Cuir sinn bonnach san abhainn bheag a th' againn. Dh'fhaicinn am mothaich tu càil. Tha e follaiseach gu bheil thu air do ghlacadh leis an cur-seachad seo agus chan urrainn dhut a cumail. Tha mise den bheachd gum bu chòir dhut tòiseachadh bùth beag 's a reic do bhèicearachd. Bidh an t-airgead feumail cuideachd nuair a bhios teaghlach agad. Suidh sìos. Seall siud, nach e beachd math a tha sin. Cha bhi e doirbh airson mi fhìn no Izzy a thaobh airgid, agus 's urrainn dhut a cumail ort. Aye, 's e. Tha mi a' creidsinn, aye, aye. Uill, 's e seisean gu math annasach a tha air a bhith againn an-diugh. 'S faodaidh duine agaibh ur beachdan fhèin a chur a-steach thugainn. Mòran taing airson a choimhead. Bidh sinn air ais a-màireach. Cò aig a tha fios dè na sgeulachdan a bhios againn?